Цӕгат Ирыстоны цы национ проекттӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдон ахадынц республикӕйы социалон-экономикон рӕзтыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Разамынд лӕвӕрдта демографийӕйы национ проекты сӕрмагонд ӕмбырдӕн. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан, профилон министрадты ӕмӕ комитеты разамонджытӕ, стӕй парламенты депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Демографийы национ проекты фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕуы цалдӕр программӕйы. Се хсӕн ӕнӕниздзинад фидар кӕнын, сывӕллон цы бинонты райгуырд, уыдонӕн ӕххуыс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕнӕниз царды уаг парахат кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, бафиппайдта Годжысаты Тамерлан. Ӕмбӕлгӕ ӕвӕрӕн ӕм хӕссы медицинон профилактикӕйы центр дӕр. Уӕдӕ кинотеатрты алы кинонывы размӕ дӕр адӕмӕн ӕвдисынц сӕрмагонд роликтӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты та парахат кӕнынц алыгъуызон тематикон ӕрмӕджытӕ. Фӕллоимӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг сывӕллон цы бинонты райгуырд, уыдонӕн ӕххуыс цӕуы фиддонты хуызы. Ӕрвылмӕй федералон бюджетӕй рахай кӕнынц 253 милуан сомы. Ахӕм ӕххуыс исынц 2225 бинонтӕ. Фидынц сын фӕйнӕ 9000 сомӕй фылдӕр. Ӕртӕ кӕнӕ фылдӕр сывӕллоны куы райгуыры, уӕд бинонтӕ субсидитӕ исынц республикӕйы бюджетӕй. Уый тыххӕй хицауад ӕрвылмӕй рахай кӕны 7 милуан сомӕй фылдӕр. Проект «Хистӕр фӕлтӕры» фӕлгӕты аразынц дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. 2024 азмӕ ахуыртӕ ацӕудзӕн 1580 адӕймаджы. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддагӕн фӕрӕзтӕ бахъӕуы 17 милуан сомӕй фылдӕр. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы ног рӕвдауӕндӕттӕ кӕй аразынц, уый руаджы фӕзындзӕн 2525 уӕлӕмхасӕн бынаты. Ныртӕккӕ ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕй рады лӕууынц авдсӕдӕйӕ. Фарстайыл къӕпхӕнгай куыст цӕуы.